كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам. Хаттар ду, Ӏилма Ӏамо ваха йиш ю, йиш бац, семья ю, семьяца ваха аьтту бац, семьяца Ӏайтина ваха йиш ю, йиш. Алла реза хуьлда. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Цигахь хаттар хьажа веза, хьан Ӏамош долу Ӏилма мила ду? Хьан семья хьал муха ду? Нагахь санна хьан семья, иза хьо, и кховшух хьо бен вацахь, царна цхьанхьа рицкъ даккха меттиг бацахь, иза ваккхий санна, хьан Ӏилма Ӏамо вахар, иза нийса хир дац. ХӀунда аьлча тахана оха заман чохь хьуна фарз долу, важиб долу Ӏилма дарий, иза хьоьга уже Ӏамалуш ду, интернет чохь меттиг ю, массо а вариант ю. Урокаш Ӏелана вӀайиллина ю, массо а лаьтташ ду тахана. Ӏакъидат, тавхьид, хьанал, хьарам, дуккха а диллина, оха заман чохь хьо вахана, хьалха Ӏелана ма валар, хьуна фарз Ӏен долу Ӏилма дарий, иза Ӏамадан, магадо хьуна муха аура. Делахь а, хьан семья мацалла еле итан маца воьду хьо? Цаьрга хьо штакал ма вези. Цундела тахана вай, Аллаху аӀлам, семья ваийтина, уьш кхобуш цаьрга хьо бен стаг вац, цаьрга хьаьжа стаг вац, ваккхаваьсна вахара, и вай нийса ца хета, валлаху таӀала аӀлам. Амма шолгӀа хьалха муха ду, магахь, нагахь санна хьан семья хьо цига вахча, царна бухахь ахча дитина воьдийла, я цига хьош стаг ву, хьан гергара нах хьош бу. Эцу меттехь мегар ду, проблема яц, хӀунда иштта Ӏамийна ду Ӏелам наха, Ӏилма атта Ӏамийна дац, массо а дуьненна мел ду, буьйла а белла, шерашкахь, 10 шар, 20 шарашкахь Ӏилма Ӏамош лелла, хьалха хӀинца лелаш а бу, цу тӀехь лаьтташ а ду, иштта бен Ӏилма Ӏемаш а дац, дукха хьолахь араваьлча бен. ЦӀахь, хьашташ дукха хуьлу, белхаш, гӀуллакхаш дукха хуьлу, гергарлонаш, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, массо а уьш леладина, Ӏилмана хан ца тоьу. Ӏилман Ӏелам ма аьлла, хьайн ша йолу хан дӀаяла езахь, цо шен са кӀеззиг хьуна юхадалийта аьлла. Ӏелам наха са а доӀуш, атта дахар долуш Ӏамийна дац Ӏилма. Ма тов наб еш, ма еза-еза йоуш Ӏамийна дац Ӏилма. Ӏилма Ӏамадан хала ду. Иштта хьал далахь, гӀур ву хьан. Хьайн хьоле хьаьжжина, цхьа агӀо йистехь хатта, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам.